Inniu be midig déanamh teagnamh le bulcán be buidéal nó cruiscín, leacht níocháin, vinegar, sóda bácála agus dathúcán biadaí, agus ba cinnte gúin le tuais cearta gach rud ann sa cruiscín nó sa buidéal ionas go oibreoidh sé i gceart. An chur an sóda bácála isteach i dtús agus an sin chur an leacht níocháin leis. Nuair tá sin isteach chur an dathúcán bia isteach, d'úsáid mar sa dearg agus féidir aon dath a úsáid, meas céile céile agus an sin chur píosa beag eile isteach. An sin ghlach an spúnóg amach agus chur isteach an vinegar ionas go mbeidh an bulcán ag teacht amach as an cruiscín nó an buidéal.